اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 28-нчи гьадис сабурлукъну бёлюгюнде. وعن أنس رضي الله عنه قال. Анас асгьаба хабарлай, оьзюгер Аллагьу Тааланы разилиги болсун, я Аллагь. قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа оьлюм аврув гелип, къыйын болуп турагъан заманда, فقالت فاطمة, къызы Патимат, оьзюгер Аллагьу Тааланы разилиги болсун, айтды дей: «Ва карба абатагь». Не къыйындыр атама оьлюмню агъусун чайнамагъа деп. Ай, шончагъа сыйлы пайхаммар буса да, шонча даражалы оьр буса да, оьлюмню, оьлеген жан береген заманда къыйын болгъан. Неге тюгюл эсе, лап да бек инсанланы сынавлагъа, Аллагьу Тааланы испытаниясына тутулагъанлардан пайхаммарлар. Сонг пайхаммарлагъа ошагъанлар. فقال, о заман пайхаммар алайгьиссалату вассалам о къызы Фатимат айтагъан затны эшитген заманда айтды дей: «ليس على أبيك كرب بعد اليوم». Ёкъ сени атанга къыйынлыкъ, ёкъ сени атанга бугюнден сонг. Бугюн лап ахырынчы бу къыйынлыкъ дюньядан гетеген заманда. Шолай айтды дей. فلما مات قالت. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген заманда къызы Фатимат айтды дей: «يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه، أبتاه، جنة الفردوس مأواه». Гьей мени атам, Аллагьына жавап берген оьзюню чакъыргъан заманда. Гьей мени атам, Фирдавс женнетлердир барагъан еринг. Гьей мени атам, Жабрайыл алайгьиссалату вассаламгъа къайгъырышабыз сени дюньядан гетмеклигингни. Шолай сёзлер булан Фатимат атасын ёлгъа салды дей. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёмген заманда, къабурлагъа да алып барып, къызы Фатимат айтды дей къайтарып: «أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب». Шолай сизин нафсигиз къабул этип болдуму Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи васалламгъа топуракъны уьстюне басдырмагъа? رواه البخاري. Неге айта бу гьадис сёзлени? Гьали къарайыкъ, къардашлар, бек агьамиятлы зат бу. Неге тюгюл эсе, бу дюньяда оьлмейген адам да ёкъ. Нагагь да къызы да, уланы ёкъ адамлар да ёкъ, оьзюню артында къыйналагъан. Гьеч Аллагьгъа асси болгъанмы бу сёзлени айтып Фатимат къызы радияллагьу ангьа? Гьали бу маънасына гелсек бу гьадисни. Жабрайыл алайгьиссалам малайик, ону адамлар да гёрмей. Огъар къайгъырышабыз деп айтмакъны не маънасы бар? Неге тюгюл эсе, Жабрайыл алайгьиссалам Пайхаммар алайгьиссаламдан кёп ёлугъагъан ювугъу эди. Шолай биревню къурдашы оьлсе де, шо къардашы оьлгенде йимик, шогъар биз къайгъырышабыз. Неге тюгюл эсе, шоланы ювукъ аралыгъы болгъан саялы. Бу гьадис бизге англатды, оьлеген адамгъа, оьлме турагъан заманда, шогъар жанынг ачытып, шолай бир-бир Аллагьу Таала ачувланмас йимик сёзлени айтмагъа ярайгъанлыгъын. Бир-бир адамлар бола, оьле тура буса, къырыйындагъылар бир зат сёйлеме къараса, юрегиндеги къыйынын чыгъарма къараса: «Гьей, къысыгъыз, ябыгъыз авзугъузну», — деп, шолай къысдырагъанлар бола. Шо да тюз тюгюл. Къысдырма тарыкъ къачан? Шоланы арасында бири Аллагьгъа асси сёзню сёйлейген заманда. «Сен оьлмей, мен оьлген буса эдим», — деп айта буса, шолай шогъар ошагъан башгъа сёзлени айта буса. Амма гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къызын Къысдырмады. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яхшы сыфатларын эсгерип, къызы макътады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген сонг да. Огъар да бир асгьаба да, бирев де къаршы затны айтмады. Сонг да бу гьадис англатды: нечакъы сыйлы пайхаммар буса да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, магъа оьлюмню къыйынлыгъы неге бола къала деп, Аллагьгъа асси болмады. Шону аз затлагъа санады, дюньядагъы аз заманлыкъ, ахыратдагъы даим талайлыкъны гёз алдына алып. Бу гьадис англатды бизге дагъы да, бизден арабызда бирев оьле буса, шогъар пашманлыкъны гёрсетме тарыкъ экенин. Аллагьу Таалагъа ачувланмакъны, асси болмакъны гёрсетме ярамай. Неге тез оьле къаласан? Сен оьлмей кёп къартлар бар эди оьлмеге. Сенден кёп авруйгъанлар бар эди оьлмеге деп, шолай затланы айтмай, амма пашманлыкъны гёрсетмеге ярай. Пашманлыкъны гёрсетмесе нечик бола дагъы? Оьлеген адамны къырыйында олтуруп, ашап-ичип, хабарлап, кюлеп айлансанг, о адам не эсине геле? Валлагь, оьлеген адам эсине геле: «Мен тез оьлген бусам да къоя болгъан экен булар. Мен оьлюп гетсем, ял болар экен булар», — деп ойлаша. Шолай юрегине авруп оьлме турагъан адамны уьстюне, юрегине бирдагъы пашманлыкъ гийирмеге тюшмей. Шону алдында эдеп булан, гьюрмет булан, шондан айрылма сюймегенлигинги, пашманлыгъынгны гёрсетме тарыкъсан. Амма къызы Патимат айтмакълыгъы: «Нечик болду сизин жаныгъыз, юрегигиз басдырмагъа пайхаммарны уьстюне топуракъны?» — деп айтмакълыгъы, о къатынгиши, о къаршылыгъы тюгюл, неге басдырдыгъыз пайхаммар алайгьиссалату вассаламны топуракъгъа деп. О англата оьзюню пашманлыгъын. Шолай, къардашлар, бир-бир вакътилерде къатынгишилер сёйлейген сёзлеге, Аллагьгъа асси болагъан сёз болмагъан сонг, шоланы шо ерине къысдыртып, «Ябыгъыз авзугъузну» деп, шолай этмеге де тюшмей. Адам юрегиндеги къыйынын чыгъармаса, дагъы да бек къыйын бола. Гьали гёресиз, мунда бирев де о Патиматгъа айтмагъан: «Не затдыр сен сёйлейген, оьлген адамны къатдырып къояйыкъмы дагъы?» — деп айтмагъан. О къатынгиши, о юреги ярылмакълыкъдан, атасындан, пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи ва салламдан айрылмакъгъа къыйналып, янгыз о къатынгиши тюгюл, гьатта эргиши асгьабалар да, Умар асгьабадан башлап, радияллагьу ангьу, къычырып айлана болгъан: «Мугьаммат оьлмеген! Ким Мугьаммат оьлген деп айта буса, шону уруп башын тюшюремен. Мугьаммат оьлмеген!» — деп, шо оьлген деген затны гёз алдына гелтирип болмай болгъан. Сюювню гючлюлюгюне айрылып болмайгъанлыгъына. Аллагьу Таала бизге де шолай сюювню, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гьашыкълыкъны дюньяда ва ахыратда бирче болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.